Dèní rø dvwé gvray dvbù shv̀ng mòngkà nø Màkó 9 tut 2 ciq kèní 9 ciq vdùng taq kèní íe. Vchuq ni vleá mì ke Yesu nø Piter, Yaku nvng Yohan shøl lò nø vháng we shìgùng tiqyv́ng svng rvlà ngá mì. Wekvt angmaq mv́rdv̀ngø ang nø mv̀rshv̀m shø̀ngshv̄ng vmvtá mì. Ang gwàshì rì nø rvgaq mvdv̀m lvttø̄n zv́l lò we kagǿ gø wedv́ngte mòngdø zv́l mvsháò, gvpshòrshòr wa vtv̀ngshaq kvlvng lú ngì. Isaya nvng Moshi gø dvtv̀nshì daqe nø Yesu nvng kà dvmv̀ne. Wekvt Piter tvngshì nø Yesu svng, Rabiá, nøngmaq ayv́ng v̄l nìnø shvlàe. Nøngmaq svng shìvt vshø̀m lòng, nà dvpvt tiq lòng, Moshi dvpvt tiq lòng, Isaya dvpvt tiq lòng wá dèzv́r daqshà v̄lòe. Piter wedø shø̀n we nø angmaq tv̀ng kèní shvreá mì nø kapà shø̀nlv́m gø mvshá bǿà rvt íe. Wekvt rvmøt tiqpuqí angmaq svng dvkøq daqà nø rvmøt vdùng kèní kà tiq lòng shø̀n daqì nø, yapè nø ngà shóngshø̀ng we ngàcè pè íe, ang kà ètánøng wae. Angmaqí tiqdvshaqí gùrhømhøm svng yv̀ngò nìnø Yesu wa mv-í nìnø dvgá tiq gǿ gø mvyv̀ng bǿà. Shìgùng kèní angmaq shóngshì daqì dvgvp Yesuí angmaq svng, vsvng angcè pè shì yv́ng kèní mvzø̀n lòng dv́ngte namaqí èyv̀ng bǿshà rì kagǿ svng gø mèdi tánøngni wa dvká mòe. Shvngbe mvdv̀m gvray mòngsøl lùng laq tuq daq.